Дипломтӕ ӕмӕ алыгъуызон хорзӕхтӕ райстой, Мидхъуыддӕгты министрады хаххыл Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты чи ахуыр кодта, уыдон. 2010 азы ацы студенттӕ арвыстой Уӕрӕсейы алы горӕттӕм, ӕмӕ ныр сӕ ахуыр каст фӕуыны фӕстӕ ӕрӕздӕхтысты ӕмӕ цӕттӕ сты куыстмӕ ӕрӕвналынмӕ. Ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад сын ахъаз фӕуыдзӕнис барадхъахъхъӕнӕг органты службӕ кӕнынӕн. Бирӕ рауагъдонтӕ равзарынц Уӕрӕсейы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты мидхъуыддӕгты хаххыл дӕсныйад райсынӕн. Ацы аз сӕ кусын райдайдзӕн дыууын иу рауагъдоны. Лӕвӕрд сын ӕрцыд милицийы лейтенанты цинтӕ. Се хсӕн ис оперативон кусджытӕ, фӕдагурджытӕ ӕмӕ эксперт-криминалисттӕ. В этом году выпускниками высших учебных заведений МВД Российской Федерации стали 21 слушатель, направленный Министерством внутренних дел для обучения в 2018 году. Слушателям были вручены дипломы об окончании высших учебных заведений ведомственных. В свою очередь, приказом министра внутренних дел Республики Южная Осетия им присвоены звания лейтенанта. После отпусков по окончанию вуза все они будут трудоустроены и продолжат службу в органах внутренних дел Республики Южная Осетия. Мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд скондимӕ куысты фӕдыл управленийы сӕргълӕууӕг Джиоты Созыр ма куыд загъта, афтӕмӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон каст чи фӕцис, уыцы ӕрыгон специалисттӕ сӕ улӕфтыты фӕстӕ ӕрӕвналдзысты мидхъуыддӕгты министрады алы дӕлхӕйтты сӕ службӕйон хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Гӕззаты Елена, Чысиаты Динара, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд абон.